So guys, ém nyekumílo aík agerém, aík agerbom supanamé, aík ijjodém, aík lésima. Élo Mising régam appíng kolopé kumpasudung oko pegu, nolu marupé ko pegu oko video ko bomai pitakun émna. Guys, silo kodo oise vlog video, silo nolum ngo léngkan biyé ngoluk itamola ager gernamko, kapé ngolu mokaji nolum ngo ajjok léngkan bipénam marung nolu ajjok derimapé kapak líkpoto. Bélém léngkan bito, tong bito, bélém ita api pakda. Hém kato ngo yuddan gela léngkan bidung. Sémpé ita api pakda, ita sé markato. Local gíyé doni tolo. Guys, télém dek mol tu bang, télém pangol mol dung hupak. Odokké guys, ngoluk ita monam ager sém kapé katon nolu comment box lubilangka. Odokké ngok video sém jodi aidopé katomílo like bilang, odokké ngok channel sopé jodi anupé garmílo please subscribe and share panam ajjoké mikpan sémapéka. Odokké guys, next video to appíng ríksulangkupé. Bye bye.